All right, guys. Yes, this is another one. It's about VDM. Now, I know say yesterday everywhere were jubilating as they release Very Dark Man. A lot of people have reacted, which I'm going to be playing one or two videos here. But what I want us to learn from this particular VDM situation is what I will be talking about after these videos. But let's watch this together. Our hero be this o, we no get another one. Na our hero be this o. I say na our hero be this o, we no get another one. Na our hero be this o. Martins Vincent say na our hero be this o. Very Dark Man epa. Na our hero be this o. Our Ratel president. Na our hero be this o. The president of Nigerian youth. Na our hero be this o. The corrupt politicians worst nightmare. Na our hero be this o. Even scammers dey fear VDM. Na our hero be this o. E no dey like oppression at all. Na our hero be this o. E no dey like intimidation. Na our hero be this o. Na him be voice of the voiceless o. Na our hero be this o. E no dey fear anybody o. Na our hero be this o. Whether you get the money, e no send o. Na our hero be this o. Abi na your influence, e no send o. Na our hero be this o. If you take him to court, na you go lose o. Na our hero be this o. VDM is a necessity. Na our hero be this o. Nigerians, we need Very Dark Man. Na our hero be this o. Na him dey fight injustice. Na our hero be this o. We love you, our president. Na our hero be this o. Criminal. How they go put money laundry for person wey no get money? You don dey launder your own money now. Who broke? You na criminal now. I don too give, I don too do charity. They dey wonder how. They no know say I dey use debt to do charity. Anyways, we're outside with my lawyer, of course. And you know what we do? We can never get inside when we have our lawyer by our side. So right now, by strategy, you are going to survive me with at least $3,000 first for the start. So Oh, omo, this shows that the government dey hear us. Ratel family, like the motion, I envy as una dey move. You know wetin e be? Deji is one of the most brilliant lawyers. Forget that rubbish wey that idiot been dey talk. I told you, it's not about talking, it's about doing things underground. Who believe say na today VDM go come out? It's about men wey dey do things underground. I'm very, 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 very happy. I know say I get my own kwanta with you, but see, the fact is, you're a great man. How you're going to manage your life is none of my business. I'm not even in the position to advise you, bro. You be like medicine. E dey bitter. If you put paracetamol for mouth, e dey bitter, but it is going to heal you of headache. So as you dey like this, people fit dey see you as you dey talk, e dey bitter. But are you doing the job, bro? You're doing the job. And I want to let you know your voice just step times 10 of what people had known you for. You see me? I'm your spokesman. I'm not employed. I employ myself. If they carry you again, I go fall out again. E no matter how you do am, as long as you retain that integrity that I don beat my chest for say this guy no fit commit this crime. As long as say you maintain am, e no matter wetin dem say, hey, as long as say I must lend my voice because Nigeria must be a better place. They are not using law to follow us in this country. We no need to use law. We need to use sense. The only first law for people that are fighting for this country is have integrity. If you no get integrity, you no fit come out like VDM. Because as I dey like this dey talk, it's because I've never done Yahoo before. God did not let me do it. So as I dey, EFCC should come. Come for me. Although I never reach that level where they go come for me. But let them come. So the guy is, his confidence is top notch. I want everybody out there, everybody that stood. One thing I saw about the movement is that not just the Ratels. Everybody, people came out to think with their brain. Me, I dey here o. In sickness, in health, bro, I go speak out for you. Release him, let him do what he is doing. Now I can go back to my work, to my work. Abeg, make una patronize my business o. Me na cloth I dey sell. I have a fashion house, I have a photo studio, I have a video studio. When I do contract, I do job. We rise by lifting others. Let me now go back to my work, continue my skit making, continue my business as an Igbo man, and continue giving you people wisdom, knowledge. And as a celebrity, if you are not using your page well, you cannot be building thousands and millions of followers, and people cannot stand for you. Look at the people that came out for this guy. Benin o, Delta o, Lagos o, Port Harcourt o. Look at the people that came out for VDM. You need to question yourself. You must not pull that crowd, but by standing for the truth, the truth alone na crowd. Thank you. Don't mention. Anyways, we're outside with my lawyer, of course. My name is Chief Odenibo, Igwemba, one of Africa. I must say a very big thanks to you all. All the youths, Nigerians, Ratel members who came out in mass, in their numbers, in the street, on social media, everywhere, crying out loud for injustice. This is why I said, "United we stand, divided we fall." I even saw both Arewa youths, president and everybody. Everybody came out in their mass. Everybody came out in their mass. I am so happy. My name is Chief Odenibo. You know, some people are not happy that he's being released. You know, I don't want to mention their name. All they want is attention. But let me give you a little attention to the one of the buffoons. They called him D1. Yes, D1. The one that went for BBN Naija that didn't come out with anything. Have been struggling to get up to 300,000 followers on Facebook since he came out over 5 years. Now, he's nowhere. All his people that he came out with, all of them have flied because none of them are body shaming anybody. None of them are hating anybody. They are doing their business. He's there hating someone who is fighting for the right of the people. What have you done for Nigerians? No, tell me one thing you have done for the youths. Tell me one truth you have said. Every time something happens, instead of you to say something reasonable, you'll be there countering things. Just countering things because you want your name to be heard. See, let me tell you, a good name is the best. You say good name, you don't buy it. You don't buy it. Good name is the best you can give to yourself. Yes. Look at it. So I would say your parents did not try in training you, because I know your parents might try, but the problem is that you've grown, you've gotten to meet some people, you know, they change your mindset. I know your parents will be ashamed of you. I know they will be very ashamed of you, because if I'm your father, I would have disowned you. I am telling you the truth. My name is Chief Odenibo, and no one dares. So let me tell you, to all Ratel members who are supporting every time, I want to say congratulations to us all. Yes, if Very Dark Man did anything bad, let him go and battle it in the court. He's not afraid of the court. Our problem is that the way they whisked him out, the way they abducted him, the way they took him, if they would have go to arrest him in his house normally, the way they do it, invite him, we don't have problem with that. He have been going to police cell every time, even court, jail. That's not a problem. But our problem, Nigeria, listen, our problem is the manner in which you took him. Nobody's above the law. No matter what Very Dark Man have done, no matter all the good he have done, if he did anything bad, he will go answer. That's all about it. We are not in here for sympathy or anything. We are here for the truth. I've not seen any bad thing he have done. Take him to court. Let him go and answer by himself. That's all about it. So everybody should understand that united we stand, divided we fall. I am Chief Odenibo. Thank you so much. Papa be this o, we no get another one. Our papa be this o. Our papa be this o, we no get another one. Our papa be this o. We no get another one. Our papa be this o. Guys, Very Dark Man is out. Finally. Please. Please, guys, I beg in the name of God. Please, can we post video now? I beg. Can we post video? Can you watch our video now? I beg in the name of God. Since we don dey post, the video no dey move. We dey post, dey delete, dey post, dey delete. Very Dark Man is out. Please, can we post now? I beg, I beg. I beg, are you going to make My bro, Anybody wey dem arrest, dem go release am. I am currently working on the release of all the protesters that were arrested during the Free VDM protest. Last night, I spent hours discussing to top EFCC officials on how they can be released. The only problem we have is that some of the people that were arrested are into Yahoo. So I'm putting in soft landing, we dey beg on behalf of those ones. But apart from that, every person that was arrested, every person that came out to show support and love to VDM, the Ratel, all of them will be released. I make sure. I make sure. You know say all die na die. I no dey fear anything. As long as e involve the people, upward. You understand? We must pray that again. No arrest can stop our shine now. Video me. You see me well? Yes, sir. Everybody say Rates. Talk and follow me now. Rates. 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 Nepala Rates say for life. Rates. For life. Rates. For life. Rates. For life. VDM. VDM for life. VDM. For life. Freedom. Wait. Freedom for life. You dey fear level. Ah! Oh, but see, we no go talk much. You dey hear? When we pray for something, the thing come, we go appreciate God. You dey see am so? If you pray for pikin, the pikin come, you go appreciate God. You pray for money, the money come, you appreciate God. You dey see am so? I no go miss church on Sunday. On Sunday, I go church. I say, God, no, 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 we can't be here. No, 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 we can't cover. No, titi. Ogere koru ogba. As I go church, God answer my prayer. Some of una go say, no do video, no do this, but I do video, I pray. Nothing like prayer. People do fasting, oh, this evening I go shop, go. VDM don come out. I first see am, one first see Kokopi, Kokopi laugh. Na that I know say, I say, sure. Allah, Allah, it's Kokopi. Never laugh so many days, oh. Steady, busy, busy, busy. Ah! I go see my brother, my brother no. I say, well, anything wey my brother dey find, God do am for am. I join am for prayer. Wetin happen last last? God answer our prayer. God, we thank you. We thank you for the freedom of VDM. Rates, we appreciate una. Una try o, una work o. Government, we thank una, e no easy. Una do, una settle. Everything nice. We never hear matter, but we appreciate una. E no easy. We don see VDM, we don smile. Community town hall tomorrow, I dey go open. You dey see am so? So many days I never go town hall. I'm here by kuku. They come dey use am take dey tell me what, no, again now, again now. VDM, very dark man now. Oh, unu na. Very dark. I say, oh, na so e come be. But wetin can happen last last? Smile at last. I suppose put on her face a powder, but me no be like say, okay, na my happiness, no only me happy. VDM is art. VDM is art, last last. They say, Anna, so, nothing like prayer. God, I thank you. E no easy o. No be gidigidi o. Na you run am o. We thank you for restoring freedom to the Ratel president. And we thank you. Say we go from here dey understand ourselves as Nigerians. And any kind thing wey we need to do after here, we go do am in good heart, with love, and with unity. In Jesus' name, amen. VDM, you are welcome. You are welcome to the world again. You are welcome to the internet, and you are welcome to your work. That your work wey you take dey make, wey you take dey shut up evil people mouth, continue am. Men mouth. You dey see am so? On code now we take dey do our own o. We no do eye service o. We dey work for God. We work for God on behalf of VDM. VDM is out. Give them body. Rates. Talk wetin I pay you for na. Rates. For life. I go give something o, Rate. For life. Make dem dey feel the life for your Rate. For life. No dey go, Rate for life. You no fit talk, I go talk am. VDM. Yes, congratulations to us. VDM has been released. But that's not the reason why I'm here. I'm so, so happy. That's the reason why powder dey my face. You understand? Right from time, right from day one, I dey always support Wizkid. Wizkid, I love Wizkid die. Wizkid, the love wey I get for Wizkid na 100%. But presently now, the love wey I get for Wizkid na just 1%. You know why? Na who dey stream Wizkid music? Na who dey, as in, na who dey make Wizkid dey even dey happy? Na who make am be celebrity wey e be today? But for inside there so, Wizkid no send us. It's too bad. Wizkid no send us. It's too bad. To me, and I believe so many of us, Davido is bigger, bigger, bigger than Wizkid. If you like, no support me, go and argue with your ancestors. Davido is bigger than Wizkid, 100%. Yes, now, person wey be say if he come outside for Very Dark Man, wey be say yes, normal level, Very Dark Man na our family. Is somebody that wants the country to be better. But Wizkid now, you know what? You know the give the talk. That guy no send us. So I don't know the reason why you guys are streaming his music. You guys should stop streaming his music. You guys should just stop streaming Wizkid music. Wizkid no send us. If you like, make people we dey die. Forget, we'll be family. You understand? Injury for one, injury for all. But for inside there, so you supposed to still dey support us. You understand? Davido, we love you. The love wey I get for you now, no be 85, no be 90, na 101. Forget it, dem no dey see 101, but 101 I get for you. I love you, bro. I love you, Don Jazzy. Thank you for everything that you guys have been doing. Oh, that last video there, Vimbai was in London, and you saw school children. We've seen several videos of people demanding VDM's release. The EFCC also debunked claims that it arrested VDM because of the activists' constant attacks on its operation. I'll read part of their tweet here. They wrote in that statement, "It is needful to admit that the commission is aware of several unguarded attacks of the suspect against its operation. While such conduct is condemnable, his arrest was not informed by such attacks. The relevant law enforcement agency will be allowed to look into them." Well, here's VDM in several videos that have now gone viral, accusing the EFCC of corruption. The corruption of EFCC has literally no limits. So basically now, na anybody wey Tinubu dey vex with or APC dey vex with, na im EFCC dey go pursue. EFCC is not competent enough to say they want dey hold person for fraud. They no get that credibility at all. Say there's no agency in Nigeria wey corrupt reach EFCC. I know say EFCC go dey wonder how I take find out, but like I said, I got eyes everywhere. And I get informants for everywhere. EFCC are the most corrupt people. Like I said, 90% of them are corrupt. When they are ready to let me prove it, I'll prove it to them. Very Dark Man defame EFCC. Let's go to court. Let us go. I will prove it that 90% of you are corrupt. I know you people will be wondering how I found out, but here's the thing. The truth is that I have informants in your office. All right, there, VDM says, "I have informant in your office." I mean, would you blame Nigerians for saying this is the reason why he was picked up? Because on several occasions, he has come out to say that the EFCC is corrupt. Before I come to you, Vimbai, I'll Very Dark Man, we no go gree. Take Akpabio. Give us Very Dark Man. Take Tinubu. Give us Very Dark Man. Take Akpabio. Give us Very Dark Man. Take Okowa na. So why are you here? You are not at home like others. Why are you here? I can never be at home. Why? I am here to protest for my rights, for my freedom. It's not just about Very Dark Man. This is about us, Nigeria as a whole. It is enough time we say peace be in Nigeria. We are tired of everything. How the government treats us, how we do things. We are tired. You go to the market, you're unable to buy crate of egg. You know how much the crate of egg? 6,700. I dey eat egg every day, if not four. We are angry. Nigeria has failed us. Our government has failed us. We need peace in Nigeria. We need to experience the democracy in Nigeria. We are tired of all these things. What did VDM do? What did he do? You locked an innocent man that is fighting for the peace of Nigeria, that is fighting for the poor masses, both the rich, and you lock such man up for what? EFCC, give us our man. Give us VDM. We want VDM. Okay, on this video now, when Very Dark Man was just released, so he was actually outside the EFCC building here. You can see him right there. You know, so this particular video, which is trending right now, and when Deji just go release am be this. Very Dark Man has been released. Very Dark Man, you will never live under the shadow of EFCC shall ever form against you shall prosper. You will never be he that dwell in the secret place of the Most High, living GT band shall ever form against you shall prosper. The spirit of GT will never come your way. The spirit of EFCC will never come your way. You will never dwell in the secret place of the Most High. EFCC shall ever form against you and cover your face shall ever be prosper. You have released, your good will not go by you. As you come out so, bad thing will never come your doorstep, will never, because na good you dey do o. Nobody go beat you join your good. Na only because you just decide to sacrifice yourself, like, for make people speak for people that don't even have someone at their back. You that have done this, may your name be highly exalted as God. You understand? God go protect you, go preserve you. Spirit of EFCC and spirit of GT Bank will never be your portion in Jesus' name. Share this video. Welcome, congratulations, Very Dark Man, VDM. Where the money dey? We are expecting three toto. I dey tell you. Coco, Coco, Coco. Yes, o. Yes, o. Chitoto dey come. Po, po, po. Eh, Allah. Don play, you learn. So good morning, the people of Nigeria. Good morning to each and every one of you, especially my Port Harcourt people. Like, omo, like, I'm grateful. I'm speechless right now. Like, I love you all. I love you all. To each and every one of you that made time, you sacrificed that time, you got things to do. Like, despite your busy schedules, you just come out. You leave those things. People even dey throw negative comment, dey throw, say I no get work, jobless Nigerian youth. You neglect those things, you still come out. You still come out to lend your voice. Omo, God go bless una. God go bless una. And I want to say a very big thank you to God Almighty for not letting our voices to go in vain. Like, He came through for us. He came through. I want to say a very big thank you to each and every one of you. This is just the beginning. This is just the beginning. The evolution start now. This is just the beginning. Kabudul of Wami, Rami, Uncanny, Hullabaloo, Furore, and Federal since the EFCC nobbled, shanghaied, and waylaid Very Dark Man allegedly without releasing any laconic lapidary or compendious epigrammatic ratio decidendi. You see, it is maniacally madcap macabre, a gagatwan gaga, and a potpourri medley gallimaufry and concatenation of Daffy Daft and Daggy Hukum Huhum and Humdrum. It's been a ballyhoo, ho-ha, hoo-ha, and a rigmarole that has poo-pooed hubbub, to do and ado. Put in simple words, is a titanic clangor of Babel and Bangarang. You see, since the inception, Fawcett Origo, and emanation, Very Dark Man has always been an instrument and vehicle that has been peregrinating and jostling the affairs and despairs of the hoi polloi, Wananchi, the ragtag, and the bobtails. Actually, that have been trying to huddle through the privation, impecuniosity, destitution, austerity, and this intimidation-stricken country. The arrest and abduction of Very Dark Man by the EFCC is just a codswallop, gobsmack, collywobbles, a harum scarum, hibby-jibby. The constitution and the legal procedures of Nigeria must not be perforated or ulcerated. So I advise the EFCC to release him with stupendous alacrity to kibosh further vituperative opprobrium and animadversion. Thank you. You see, a lot of people are happy right now for the first time, like I stated yesterday on my broadcast, on my live broadcast, that this is the first time me, myself, I don't know about you, experiencing a genuine, organic unity amongst Nigerians. I wish we can continue in this pace. We shouldn't just let it slide. After all, VDM is out. Someone else might be facing the same situation tomorrow. Then we all stay mute as usual, the usual character of Nigerians. No, we shouldn't let it be like that. Let's continue to unite. Let's continue to speak in one voice. Let's forget about ethnicism, tribalism that have been eating us all up since this country was created. This unity that we all demonstrated now, you can see both home and in diaspora. Nigerians came together. All tribes came together. The Hausa, the Edos, the Yoruba, the Igbos, the Fulani, everybody came together to speak in one voice. Can we keep this pace? That's my take. Put on the comment section. Join us every day, 7 p.m. Nigerian time. This is Naija Watch Media. We are live every single day, talking about the things that's affecting you and I. Take care, guys, and bye for now.